La sottise, l'erreur, le péché, la lésine occupent nos esprits et travaillent nos corps. Environnement poudrière, mirage à misère, mauvaise intention, mode de vie à combustion, amitié pécamineuse, ambition faramineuse. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont lâches. Ô reine du désert, tu règnes et domines les tentations de mon être amer. Fait illicite des cités zélatrices, chaque jour vers l'enfer nous descendons d'un pas. Démons à l'affût, objectif superflu sur l'oreiller. C'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté. Tic-tac, insomniaque sont nos motivations patibulaires. Jeunesse flop, aspirant au top, crâne rasé, bien sapé au volant d'une géniale M3 décapotée. Haute tension, c'est chez les fils qui nous remuent. Flic-flac, tribunaux submergés, jugement noir, prison pleine, quel foutoir. Milieu traître et éprouvant, prisonnier malgré mon attachement à l'épineux parc Hélène Boucher 13 700. La fleur du bonheur se fane indubitablement en mon cœur entaillé de zazar tranchant. Ambition financière excédentaire, comportement suicidaire, vie de pacha au revers pirailla. Pif de l'autorité aux aguets, incarcéré en punition des méfaits, désespoir d'une cellule au reflet sombre et soucis exacerbés, survivant dans cette pénombre. Mais à quoi donc te serviront les regrets lorsque même les putes de luxe jouissent d'une liberté surveillée? Ouvre les yeux mon frère, la liberté, valeur inestimable pour laquelle des millions d'hommes se sont sacrifiés. En vérité, madame la comtesse, c'est la gourmandise et non pas la faim qui incite le recours aux moyens malsains. Je parie sur cette vie d'Aria, dans ma chasse à l'excitant filigrane Nirvana. Tentation inassouvie, fatal combustible, le péché capital de l'envie. L'appétit vient en mangeant, et ma lame de Zazar PHB est d'un tranchant aussi surprenant que stupéfiant. À l'affût de désirs futiles, n'étais-je pas aussi un aveugle qu'Origan, esclave de ce système à consommer, où le plaisir se paye argent-crédit, ou mieux comptant. Foncedé par la vapeur des boulettes de la confusion, malheur, Iblis sabote tentative fragile de rédemption. Shit, incapable de discerner, invoquons la protection du Tout-Puissant face aux suggestions malignes de Satan. La lueur malsaine de nos yeux rouges toxiques reflète les intentions de nos vices maléfiques. Faut des sous, coûte que coûte, motivation fixe de l'esprit banqueroute. Parasité par la crainte redoutable du kit faillite, l'illusion des tentations alimente les envies de l'âme avide. Et le cousse met un terme ferme aux excès, ou gare aux flammes de l'enfer attisées. À trop cogiter, la nausée agresse mon gosier. Vomissure acide des tracas à soucis, dépendant des ambitions de cette vie d'ici-bas. L'illusion du matérialisme, le prisme pervers de la société de consommation. 666, les prémices. Sacre Dieu, oublierais-je qu'avoir ses parents encore vivants? Sacre Dieu, oublierais-je qu'avoir bonne santé? Sacre Dieu, oublierais-je que de manger à sa faim? Sacre Dieu, oublierais-je que d'avoir un toit où vivre? Alhamdoulilah, Alhamdoulilah. Non, je n'oublie jamais que tout ceci sont d'inestimables bienfaits. Le terreau de la paix intérieure est une harmonie angélique entre le cœur et l'esprit. La clé n'est pas dans le fric, mais dans l'assimilation des écritures sacrées. Ce nonobstant, dans mon quartier, la jeunesse de France aspire plutôt à la vie de Pacha. Bronzette et belle nana aux îles Baba, où toute l'année c'est cool l'été. La course aux richesses est une quête superficielle et risquée. Tout est relatif, mais j'ai tendance à l'oublier. Réflexion mystique, les neurones luminescents scrutent
l'infini des cieux troublants. De par leur chant sacré, les rangées et les m'affermissent. De par la grâce bleutée, les cieux monothéistes et sans piliers visibles protègent du précipice mes écritures pacifistes des artifices démoniaques du 666. Louange à la grâce incommensurable de l'Éternel. Louange à Allah, tout miséricordieux. L'onction lumineuse de ma pointe purifiée se poursuit, et la foi du scribeur dans l'âme ne fléchit. Mais la grâce du tout miséricordieux me sera-t-elle pour autant accordée lorsque Israfil soufflera dans la trompette du jugement dernier? Méfiance dans les cités de France, le mal reste aux aguets. Tranche de vie gagée par la maudite préfecture des tensions et dangers. Malgré les intempéries où sont noyées mes pensées désorientées, ma plume miroir éclaire ce papier lumière. La multitude a tendance à oublier et à ignorer les fabuleux pouvoirs de l'amour et de la spiritualité. Frères et sœurs, le mysticisme est l'ultime savoir. Oui, maintenant je sais. Oui, maintenant je sais. 666, ou quand l'argent occulte la spiritualité. 666, comment faire de toi un esclave de la société de consommation. 666, prémisse de l'antéchrist. Seul Dieu est vérité. Accrochons-nous donc à l'unique réalité. Transcendé par les appels mystérieux du monde invisible, troublé, je garde d'emblée mon bolide sur le côté. Tant pis, ma meuf chérie n'aura qu'à patienter. C'est avec encore plus de plaisir et d'envie que j'irai assouvir ses désirs de femme épanouie. Elzazar, la lame géniale de ma poésie tiraillée, affûte l'essence Xénon du symbolique scribeur de France, dansant frénétiquement sur la fatale bande d'arrêt d'urgence. Mais quelle vérité le sixième sens veut-il donc que je perçoive au péril même de ma vie? Ma frénésie m'abreuve d'énergie et évapore mes peurs du danger. Je me dois de découvrir en mode mystique ce fluide spirituel dont le suprême souverain veut m'abreuver. Sourire, mon phone impatienté ne cesse de vibrer. L'ambiance est électrique, l'agitation intense, extra lucide et ultra concentré. Je dilate mon cœur réceptif au subtil appel du Seigneur. Le tempo de malheur des assourdissants klaxons de l'autoroute A7 retentit sourdement. Oppressante symphonie de requiem à la fête. Alerte, danger des séquelles graves de traumatisés crâniens, voire pire, de l'absence de lendemain. Mais que fabrique donc ce zouave inconscient des quartiers? Doit-on s'interroger à la vision inattendue de ma présence insensée? Attention, sur le fil inconscient du trépas, alhamdoulilah, intenses sont les invocations faites par ma mère à Allah. À la dernière seconde m'évite le choc meurtrier du dangereux métal de l'autoroute. À vite, combinaison inédite de mots, technique trilogique en expo et fusion foudroyante d'idées. Que Dieu te maudisse, pauvre porc Jean-Marie. Je ne serai pas un trouble fait d'origine immigrée, style mauvais citoyen condamné au statut de prisonnier. Ne me provoque plus Marine, sinon wallah que je m'installerai à l'Elysée. Le bien me soutient et imbibe ma confiance de sa frissonnante puissance. De par mon don irrésistible de scribeur de France monothéiste, j'écris mes écritures noires sur des papiers de lumière incandescents de vérité. L'armée d'Iblis est doublée. Comment pourrait-elle soutenir le rythme parfait de mon exutoire torturé? Signe du purgatoire, Inch'Allah, je réussirai malgré toutes les difficultés.
Dans cette douce France, chacun pour soi et Dieu pour tous, où l'individualisme est roi et le matérialisme foire. J'ai saisi la règle spirituelle inculquée. Si le cœur est fidèlement orienté vers le bien et sincèrement connecté au divin, alors le diable ne peut t'influencer à emprunter la voie maudite des égarés. Fébrile mais protégé des méfaits, la spiritualité et l'amour préservent mon cœur du mal. Je pousse épuiser la porte 1630 de la cité universitaire de Cuc à Aix-en-Provence. M'allonge ivre d'amour, le cœur en transe, près de l'inoubliable Fred aux yeux ambres. Comment pourrais-je donc me justifier? Devrais-je lui raconter la vérité, au risque de me discréditer et passer pour un psycho enfermé? J'évite son regard aussi craquant qu'émouvant. En cette nuit panclastite, mes sentiments cupidons graviteront tels des satellites autour de la planète de la tendresse couleur blanche perlite. Incroyable Frédéric, comment pourrais-je donc oublier ce réconfort inoubliable que tu m'as transmis avec tant de sensibilité? Louange à l'Éternel pour l'effet de tes bienfaits exceptionnels. Amin, barkat rabbil alamin. L'agitation urbaine s'estompe et pourtant mon cœur s'agite, comme cette nuit de cauchemar mythe où j'ai entrevu la stèle de ma propre tombe. Maman, quel soulagement, ce ne seront pas mes ultimes battements. Je redémarre en trombe, décidé à boucler mon projet. Et puis, seul Dieu sait si j'y arriverai. Le Père de l'humanité lui-même ne pécha-t-il pas? Mon Dieu, mea culpa. Pomme d'Eiffel au vertige suprême. Comment donc aurais-je pu résister au désir de ne pas croquer follement à cette tentation hypnotique prénommée Frédéric? Des cieux spirituels, l'inaccessible azur, pour l'homme terrassé qui rêve encore souffre, s'ouvre et s'enfonce avec l'attirance du gouffre. Succube fulgurante au spectre bouleversant. Te souviens-tu, ma reine, à quel rythme olympique mon cœur volcanique, mon cœur débordant de foi t'enveloppa avec émoi d'un amour nirvana? À l'équinoxe de l'amour et de la haine, ton cœur couvre une sombre flamme aux humides brouillards qui nagent dans tes yeux. Frédéric, ton atmosphère tendre et envoûtante a enivré mon âme d'une vibration divine. Résurrection sentimentale, ton cœur ravagé par la flamme a toujours pour qui s'en montre digne un réservoir de l'art. Frédéric, sorcière aux yeux alléchants, tu me déchires ma blonde avec un rire moqueur, et puis tu mets sur mon cœur ton œil doux comme la lune. Fred, ta tête a les attitudes de l'énigme et du secret. Ta compagnie caméléonesque fut aussi bouleversante que la confection de mes écritures, aussi éprouvante que kiffante. Tu charmes comme le soir, nymphe ténébreuse et chaude. Fred Zen, idéal féminin de ma réalité idyllique. Frédéric, dénouant les traînes des nœuds asphyxiant ma poitrine compressée. Tu m'es apparu comme une étoile salutaire dans les naufrages amers. Fred, je t'ai aimé comme jamais je n'ai aimé. Tes baisers sont un filtre et ta bouche une amphore. Fred, je t'ai aimé avec surintensité. Mon âme par toi guérie, par toi lumière et couleur, explosion de chaleur dans ma noire Sibérie. Écriture reflet de notre relation étriquée. Fred, paradis parfumé où sous un clair azur tout n'est qu'amour et joie. Clique, quand viendra le matin livide, tu trouveras ma place vide et jusqu'au soir il fera froid. Clac,
Je reviendrai dans ton alcôve et vers toi glisserai sans bruit avec les ombres de la nuit. Frédéric, sors-tu du gouffre noir ou descends-tu des astres? Ces écritures gravent les souvenirs de nos moments d'éternité. Pierre précieuse, c'est à travers toi que j'ai assimilé le précepte enseigné par le prophète au langage inné. Aimez-vous les uns les autres, l'amour, quelle richesse illimitée. Frédéric, malgré nos infidélités d'épicuriens, merci luminosité de mes nuits. Toi qui comme un coup de couteau dans mon cœur plaintif est entré, ta tendresse a enfilé une muselière à mon pit aigri. Frédéric, fait aux yeux de velours, autant accro à toi qu'un toxico en manque de coco. Ton œil mystérieux est-il bleu, gris ou vert? Alternativement tendre, rêveur cruel, réfléchit l'indolence et la pâleur du ciel. Sensuel Fred, même si je savais qu'on finirait par me descendre, je n'hésiterai jamais à mettre ma vie en cendres pour te protéger, aux femmes à la passion marquante, aux lunes de mes tranches de vie. Comme promis, je ne t'ai point oublié dans mes écrits. Que diras-tu mon cœur? Cœur autrefois flétri, à la très belle, à la très bonne, à la très chère, dont le regard divin t'a soudain refleuri. Amante des palais, je suis très nostalgique mais point mélancolique. L'amour n'est-il pas symbolisé par la fidélité? Si Dieu veut, le meilleur reste à venir. L'élixir exquis d'un amour blanc et transparent, une liqueur cardiaque fertile et bénie pour la vie. L'amour est sacré, encore et encore, que Dieu soit loué. Frédéric, quelle femme magique, fantastique antidote contre la haine et les peines. Dans un ciel infernal, une miraculeuse aurore. Prie et tape à sa porte aux beaux horizons qu'allument les soleils des brumeuses saisons. Ciel, la beauté de l'amour sentimental bat infidèlement derrière la poitrine d'elle. Soulagé de la haine et ses peines, coquine Fred, je t'ai aimé, je t'aime, et toute ma vie je t'aimerai. Comment t'oublier? Oui, mademoiselle Amélie Nothomb, tout être qui aime est bel et bien sauvé. Oui, mademoiselle Amélie Nothomb, tout être qui aime est bel et bien sauvé.